me envía el tiro la foto. Vale, envié a la Katy. Oye, pero sonaron todos fuertes, ¿eh? Sí. Creo que ahí ya no quedan nada más. A ver, Eri, mira para acá. Si salí. No, está oscuro. Se terminaron Los petardos. petardos. Hay que buscar pizarreños. Anda a buscar un pedazo de pizarreño, pues. Ay, mira, ahí hay uno, Ari. Los pizarreños sirven. Sí, ¿esos suenan también o no? Sí, pues cuetean harto. Allí en la casita hay un pizarreña. Está súper helado. Sí, voy helado que sí. ¿Se te enfriaron los pies? No. Cuando se me enfríen me voy. Parece año nuevo, mira. Sí, está linda. Se ven chispitas. ¡Pindi! ¡La Pindi! Los hermanitos Salvo y el sobrino Salvo. No, porque yo soy fierro. Hicieron falta más cohetes. Ahora no venden cohetes. No, pues. Está prohibido. Ahí está la Pindi. Está grabando para su diario. No sé todavía el nombre del diario que ella tiene. El diario hacia el norte, hacia el sur, no sé cuál irá a ser. En primer lugar, allá está el señor Luz en la frente, afirmado en un palo. Los cantares de la luz. Ahí está el señor Risa con el señor Memé. Y ahí está la fogata de la Cruz de Mayo. Canta Pupindi. Why am I looking at you? You're a picture in a frame. Cuando le hacían los chiquillos, ¡ua, ua, ua! Cuando llamaban a los indios. Cuando estaba José, Lord Paulo. Why am I looking? Hacen falta los chiquillos chicos. You're a pixel on a screen. Sí, Animating principle is hacen falta esos chiquillos por acá. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting? Sigue out there tomando for información la señorita periodista, me? Why am I la looking periodista at Mada Salvo, junto a I've su enjoyed Memé, the years I've ya el señor Risa. but the time has come to face the El señor fact. Risa. None of No, what's no, el señor here Risa es más parecido al gonna profesor. stop looking at ¿Cuál es el nombre del profesor que se me olvidó? you. Oh, I'm gonna stop looking at you. Oh, Me voy a grabar yo un poquito, que salgan las fotos. No puede ser que salgan ellos nomás. Ya, nada más. Chau. Haremos la tercera grabación con los cantares de la luz. Antares de la luz. Ah, Antares de la luz. Canta, Eri, canta.
Canta esa que cantaba allá antes, Eri, el de las botas negras. Eri, cántate esa, el de las botas negras. El de las botas negras. El pata negra, ¿cuánto era? El de las botas negras. Yo inventé una versión, pero Oh, la nueva versión. este es un arbolito, ¿cierto? Sí. No, es marihuana. Es de la buena, de la pura. Esta es la que fumáis en la noche, ¿cierto?